Saygılı seyircilär, zaman hayır olsun. GRT kanalında «Коридоры власти» programması. Büün programayı götürerim bän, Alöna Terzi, hem isteerim taa bir kerä sizä danışmaa, ani programanın süresindä biz açıklêêrız o problemaları hem o soruşları, angıları dalgalandırêrlar Gagauziyanın hem bütün Moldova devletin yaşayannarını. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Mihail Jelezoglu. Zaman hayır olsun, Mihail Nikolaeviç. Zaman hayır, zaman hayır olsun. Saa olun. Sanêrım, ani büünkü soruşlarımız faydalı olaceklar bizim seyircilerä dä, yaşayannara da, çünkü büün Gagauziyada olêrlar, gerçekleşerlär ölä olaylar, angıları büün dalgalandırêrlar Gagauziyanın hem Moldova devletin yaşayannarını. Bän isteerim, elbetki, büünkü programayı başlamaa o durumdan, angısı büün var Gagauziyanın Halk Topluşunun arasında hem teklif edilmiş Bakannık komitetin strukturasının arasında ya da eni seçilmiş başkanın arasında, yakışarsaydı bölä söleyelim. Avgustun 4-ündä hem 11-indä Gagauziyanın Halk Topluşuna teklif edildi başkandan Bakannık komitetin strukturanın bakılması. Ama iki sıra Halk Topluşunun deputatları açıkladılar, ani bu struktura kurulu diil dooru, diil dooru, gösterildilär yannışlıklar. Ötää dooru nesoy işlär gideceklär? İlkin isteerim sölemää, çok saa olun, ani teklif ettiniz, verersiniz kolaylık kendi fikirlerimizi, bakışımızı sölemää hem dä lafetmää kendi ana dilimizdä. Bu soruş, bu durum, ani siz kaldırdınız, onca demäk kızgın soruş. Ama bän isteerim sölemää, ani Gagauziyada bu diil naşey eni. Bän Bakannık komitetindä dä işledim, bilä hep, nicä demää, annaşmak olamardı. 2013-üncü yılda, 12-nci yılda, taa ileri. Burada var bunun maanası hem kanonda, hem dä, ani deputatlar, Bakannık komiteti bulamêêrlar te o temeli, ani bu annaşma. Büün bizdä nicä durum durêr, siz bilersiniz, ani orak ayın 4-ündä hem dä orak ayın 11-indä başkan bizä teklif verdi, ani biz Bakannık komitetin düzülmesini, strukturasını hem dä azalarını erleştirelim. Biz, Halk Topluşu hem orak ayın 4-ündä, hem dä 11-indä biz onnara baktık. Ama biz, Halk Topluşu söledi, ani verildi o struktura, o gider karşı bizim kanonnara görä. Bizä söleerlär, nicä geeri argument başkan, ani bölä struktura verilärdi taa ileri dä, da onu Halk Topluşu kabledärdi. Bu da dooru. Ama biz lääzım annayalım, ani bizdä bu soruş, ani struktura için, o halis bizim temel kanonda bütün diil yazılı. O struktura için yazılı sade bizim Bakannık komitetin kanonunda. Da orada gösteriler. Ama orada yok administraţiya. Burada var birkaç soruş, ama biz burada söleeriz başkana, ani ozaman yapılmadı dooru. Bitki açan Halk Topluşu açan kurduydu Bakannık komitetin strukturası 2022-nci yılda, canavar ayında, ozaman çıkarıldı bir karar. O karara görä o strukturaya girerlär Bakannık komitetin upravleniyaları, hem dä girer üç dolayın administraţiyaları. Da biz söleeriz başkana, ani lääzım bu karara görä vermää bizä eni strukturayı. O dooru olacek. Zerä ölä aldıynan bizim temel kanonda ulojeniyada yazılı sadecä Bakannık komitetin azaları için, sostav için. Orada yazılı kim girer. Ama o sostava girer sadecä, nicä işbaş işleri, должности. Onuştan biz söledik, ani bu struktura verilsin, lääzım bu kanona görä. Ötää dooru biz yaklaşêrız, ani bakmaa, kim girer oraya, öndercilär, kim öndercilär girerlär. Mihail Nikolaeviç, dooru mu bän annadım, ani teklif edildi iki sıra başkannan bu struktura, oraya girdilär başkanın yardımcıları da. Bu mu oldu sebep ona, ani Halk Topluşu çevirildi geeri bu dokumenti? Çevirildi geeri, zerä o struktura, ani verildi bizä, oraya girer должности, işbaş işleri, заместителleri, hem dä председатель района. Ama te bän söleyim, o karar, ani biz sölediydik, orada именно girer dolaylan administraţiya hem upravleniyalar. Neysä, temel kanonunda orada yazılı, kim girer в состав. Te orada yazılı, ani girer başkanın ilk yardımcısı, yardımcılar, главы управления, nicä bizdä gider, öndercileri, hem dä rayonnarın predsedatelleri. Te ona должность girer. Mihail Nikolaeviç, geçän yıl Halk Topluşunda kuruldu bir komissiya, angısı zanaatlanêr Gagauziyanın temel kanonuna diişilmeklerin işletmesinnän. Bekim alınacek esaba bu soruşta, çünkü o komissiya taa başarmadı kendi işini, işledilmedilär taa bitkiyädän bu diişilmeklär. Bekim bu soruşta Ani bizim temel kanonun te bu temel kanonuna, angısı benim elimdä şindi. Çünkü bu kurallar, olar sılay yazılı burada da. Sölediniz, var nicä hertürlü annamaa kanonnarı. Onuştan lääzım mutlaka yapılsınnar da karşı gelmemää bu problemaylan. Çünkü kim geler, 2022-dä kablettilär strukturayı, geldilär artlarına, söleerlär, siz dooru kabletmediniz, biz dä hep ölä verdik. Şindi bunnarı kabledeceniz, onnarın ardına gelennär dä hep ölä söleyeceklär. Onuştan bu bitkisiz bir iş. Pek dooru söleersiniz, bizdä bizim halkın istoriyası, nicä kuruldu avtonomiya, büünkü günäkär bizdä Halk Topluşun, Bakannık Komitetin arasında vardı hertürlü işlär, angıları çekiler, ani kanonnarda yok yazılı, te nicä demää, açık. Konkret hem açık. Onuştan açan bu problema olêr, ani çözülsün öteyä dooru, ani onnar hep ölä genä kaldırılmasınnar, lääzım yapmaa diiştirmeklär dä. Bän sizinnän kayılım, ani bu soruşta te ani komissiya vardı, biz o diiştirmekleri hazırladık, onnar var. Da o var nicä oraya girdi. Ama bu struktura için biz diiştirmeklär yaptıydık, tutasınız aklında, 2022 yılda, açan yapıldı diiştirmeklär kanon Bakannık Komitet için. Orada vardı, kim girer, orada vardı, te kim önderici veriler bizä, ne lääzım olsun, naşey onda lääzım olsun, ani kabledilsin, olsun önderici. Ama mutlaka lääzım o temel kanonda da olsun. Dooru. Çünkü temel kanon o kanondan taa üüsek olacek. Bän pek umutlanêrım, açan biz çekilecek işlemää Bakannık Komiteti, Halk Topluşu, da bän pek umutlanêrım, ani bu diiştirmeklär, ani hazırlandılar, ani biz bir erdä toplanacez da onnarı kabledecez. Öteyä dooru, diil sade bunda bizdä çıkêr problema. Burada çıkêr problema, nicä biz ayırdık Halk Topluşun başını da. Orada çok problema, angıları lääzım çözülsün, ama lääzım kanonda diiştirmäk olsun. Diiştirmää dä olsun. Da bän isteerim sölemää bu, nicä, öteyä dooru bu temayı, ani Bakannık Komitetin strukturasının için, hem dä azalar için, burada olêr biraz spekulyaţiya, o iştän çok biz okuyêrız, işideriz, bizä söleerlär, ani te bakanda, başkanda açılarmış şindi hak, ani bizi Halk Topluşu var nicä daatsınnar. Daatsınnar, kollersinnär bizi. Bän isteerim sölemää, ani kanonda, temel kanonda orada yazılı, nezaman o hak başkanda çıkêr, olêr. Ozaman, açan Halk Topluşu 45 günün içindä kabledämeer diil strukturayı, ama sostav. İçindeliini. A biz iki kerä, te söledim, iki sessiya, ani bizdä iki oturuş oldu. Orada biz taa etişmedik sostava, biz baktık sam strukturayı. Da bän pek umutlanêrım, ani bizim önümüzdä vakıtta başkan verecek bizä kanona görä bu strukturayı, biz bakacez strukturayı, sora yaklaşacez bu sostava. No, ama bän isteerim sölemää, ani pek umutlanêrım, ani strukturaylan başkan verecek bizä başka Bakannık Komitetin azalarını da. Zerä orada çok azaları, biz çok lafedildi. Ani onnar var çoyu verildi kanona karşı. Bunun için dä biz büün lafedecez. Bän isteerim birazcık durgunmaa Gagauziyanın temel kanonunun 68-inci statyasının 10-uncu punktunda, angısı için şindi Mihail Nikolaeviç annattı. Ani cümledä pek aktiv, gerçektän açıklêêrlar, hem insan lafeder, ani Gagauziyanın başkanının varmış hakı iki denemektän sora daatmaa. İsteerim okumaa bu kanonun ilk payını, Gagauziyanın temel kanonu 68-inci statyanın 10-uncu punktu. Başkanın var hakı taa ileri sayılsın Halk Topluşuna, açan 45 günün içindä yok nicä kurulsun Gagauz Erinin Bakannık Komiteti o gündän, nicä teklif oldu onun kadroları için? O dooru. O dooru. Öteyä dooru e-posta da yaz. Aha, sizin soruşunuz. Şindi bän isteerim sormaa, bu 45 günü biz sayêrız o gündän, açan Moldova devletindä kanuna karşı işleyän partiyanın temsilcisi temsil etti Bakannık Komitetini, o gündän mi sayêrız bu 45 günü, yoksa angı gündän başlayalım biz saymaa? O sayılmêêr o gündän, o sayılêr o gündän, açan geler bizä, açan başkan bildirdi bizä Halk Topluşuna. O geldi bizä, nicä bän tutêrım aklımda, 27-sindä. Orak ayın 27-sindä. Te o gündän. Orak ayın 27-sindän? 7-sindän. 45 gün. Çıkêr 45 gün lääzım, ama orada te istedim sölemää, ani orada yazılı öteyä dooru 10. statyada, ani başkan lääzım mutlak yapsın konsultaţiya prezidiumnan hem dä frakţiyalarlan, angıları var Halk Topluşunda, o ilk. Hem dä başkanda bu hak çıkêr ozaman, açan Halk Topluşu iki kerä kayıl olmêêr diil strukturalama sostavlan. Onuştan te bu bizdä yoktu, ani Halk Topluşu iki kerä kayıl olmadı sostavlan. Biz ona taa etişmedik. Ama, Mihail Nikolaeviç, 45 gün ceviz ayın çeketmesindä başarılêr. Ölä saydan, ceviz ayın da 9-unda, 10-unda ölä. Etiştirecek mi o vakıda kadar bu işlär yapılmaa? Bän pek umutlanêrım burada, desem dä, Halk Topluşunun, nicä demää, var kabaatı burada, başkan lääzım versin kanuna görä. Te o öndercilär, angıları koyuldular, verildilär bizä nicä Halk Bakannık Komitetin içindä, onnar çoyu, onnar uymêêrlar kanuna. Biz hepsimiz onu gördük, bileriz. Da başkan, Halk Topluşu burada gider kanuna görä. Başkan da lääzım kanuna görä versin bizä o kandidatları. Da ozaman, ama bän umutlanêrım, ani bu 45-in içindä başkan da annayacek, ani lääzım kanuna görä gitmää. Da öteyä dooru bän sanêrım, başkan uzaklaşacek birazcık te o insannardan, angıları bana geler, onnar savaşêrlar bizim insanı biri-birinä koymaa karşı. Karşı koymaa. Bän sayêrım, ani bu diil dooru. Başkan ayırıldı insannan, insan ayırdı başkanı, ani o götürsün bizim avtonomiyayı ileri, da cuvaplı bu iş için başkan, diil başkası. Mihail Nikolaeviç, ilerledärkän bizim öteyä dooru lafetmemizi, bän isteerim sölemää, ani bu günnerdä, bu afta Gagauziya radio televizionunun efirinä geldi Moldova devletinin parlament deputatı Marianna Tauber. Bizim kanalımızda o açıkladı bölä bir fikir, ani Bakannık Komitetin strukturasının kabletmesi Halk Topluşundan o küçük bir formallık, маленькая формальность. İsteerim açıklamaa, ani Evgeniya Guţulun komandası söleer, ani deputatlar şindiyädän kabledärdilär kanonnarı ölä, nicä onnara lääzım. Şindi sä kanon aarêêrlar. Siz nicä bakêrsınız bu işä? Siz bu işleri gözledersiniz mi, okuyêrsınız mı bu komentariyaları, bu açıklamaları? Da, biz gözlederiz, işideriz. Bän bütün intervyu, ani verdi Tauber, seslämedim, işitmedim. Ani te siz bana söleersiniz şindi bu işi. O biraz sölemää, tölä te acıdı, birazcık acılı iş. Zerä yok nicä gelmää dä sölemää bizim temel kanundan, ani o bir küçük formalnost. Bu uloženiye, ani kabledildi, bizdä insan koydu yaşamasını da, kendi saalıını da bilä demää, bän sanêrım, ani o taa bir kerä teklif edilärsä, o lääzım bana geler, bizim insanın önündä birazcık istäsin, istää, ani, nicä demää, извинения insanın önündä. Af dilesin. Zerä o diil dooru ölä iş sölemää bizä, ani biz, te bu, ani bizim temel kanunda yazılı, ani o маленькая формальность. Bu diil dooru, bu diil маленькая формальность. Bu kanunda yazılı, o yazılı o işin, ani açan kurulêr Bakannık Komiteti, burada cuvaplı diil sadecä başkan Bakannık Komiteti. O cuvaplı alêr üstünä herbir deputat, angısı kaldırêr elini, ani Bakannık Komiteti. O kaldırêr elini, te o öndercilär, angıları öteyä dooru işleyeceklär kendi sferalarında da savaşaceklar bizim insanın yaşamasını yapmaa taa islää. Onuştan burada diil formalnost, burada herbir deputat, hem başkan, hem bakannık komiteti lääzım annasın, ani o koyulêr o erä diil, ani oturmaa orada, ani ilerletmää, ani bizim Gagauziya kalksın taa üüsek uura. Mihail Nikolaeviç, ama geneldän aldıynan Halk Topluşunda var deputatlar, sizin kolegalarınız, angıları açıktan söleerlär, Halk Topluşunun oturuşlarında danışêrlar önderciyä, ani açan kimäsä lääzım nesoysa kanon, annaşabilirlär, kanona karşı da varsaydı yannışlıklar, hep o kadar kablederlär. Bu işlär dä açıktan açıklanêrlar şansora Halk Topluşunda. Bän bilmeerim, nesoy kanonu söleerlär, nesoy örnek onu isteerlär sölemää. Bän açan kanonu kablederim, ili kaldırêrım elimi, bän o kanon için bän savaşêrım, ani o kanon gitsin bizim temel kanonuna, bizim kanon ayırmak statusu, ani ona uysun. Onuştan bän kaldırêrım. Bän bilmeerim, nesoy kanon için ona söleerlär. Ama burada ani kaldırıldı soruş, ani taa ileri geçän başkan bakannık komitetindän kabledildi. Biz belli onu söleer. Siz verdiniz mi bakannık komitetin strukturasına çıkan sesinizi? Şindi söleyecäm. O zaman açan bakannık komiteti verildiydi. Bizdä, siz bilersiniz, prosedura görä, er bakannık komitetin azası lääzım geçsin lingvistik komissiyasını da o komissiya verer karar. Biler mi gagauzça, osa bilmeer mi gagauzça. O zaman biz hepsimiz, biz geçirdiydik onnarı hepsini komissiyadan. Da bän bilerim, kim biler gagauzça, kim bilmeer. Bizim komissiya çıkardı karar. Da sora açan bizä söledilär lingvistik komissiyasının kararını, bän annadım, ani bu diil dooru. Da açan koyuldu bu soruş, ani kabletmää, kabletmemää, bän hem dä, bän bilerim, benim dört kolegam, biz o zaman kaldırmadık ellerimizi bakannık komiteti için, zerä o zaman da gidärdi karşı. Biz bileriz, ani o insannar bilmärdilär gagauzça. Da bän sayêrım, ani o zaman beki kimsey yannışlık yaptı. Ama bän sayêrım, ani büün diil lääzım biz, o zaman kimsey yaptıysa yannışlık, büün dä hep ölä yapalım. Bän sayêrım, ani biz lääzım çekedelim kanona görä işlemää. Da te o kişilär, kim veriler önderici, kim başka taraftan geler, onnar lääzım saysınnar bizim kanonnarı, bizim dilimizi. Mihail Nikolaeviç, bakannık komitetin strukturasını kabletmektän sora açıkladık, ani lääzım başlasınnar bakannık komitetin içindeliini kabletmää. Biz açıkladık, lafettik şindiyä kadar, ani 45 gün temsil etmektän beeri lääzım, bu sürenin içindä lääzım olsun yapılı bu iş, ama kanonda var mı ölä statyalar, angılarına görä bu proţes var nicä uzansın? Ne kadar zor hem uzun bu proţes var nicä olsun gerçektän? Burada sade bir var vakıt, o 45 gün. 45 günün içindä lääzım bu bakannık komiteti kabledilsin. İstär-istämäz, ya 45 günün içindä kablediler bakannık komiteti, ya da daalêr Halk Topluşu. Dooru mu annêêrız? Ölä çıkêr. Ama bän sayêrım, ani bu vakıda, no bizdä, annêêrsınız mı, bizdä bilä durum olduydu. Olduydu 2013-cü, nicä bän tutêrım aklımda. O zaman diil bakannık komitetlän, ama çıktıydı bücetlän. Orada hep yazılı, başkanda var hak hep kolermää, neysä, daatmaa Halk Topluşunu, açan iki ayın içindä kabledilmeer bücet. Te o zaman oldu ölä, açan başkan предлагает büceti, Halk Topluşu istämedi kabletmää. Da o zaman başkan sölediydi, ani bän daatacam, ama sora toplanıldı, o zaman çok deputat söledi, ani başkanda o hak var kanona görä, ama yok proţedura, nesoy yapılacek onu. Da o zaman bu soruştan geçirildi, çıktı annaşma, büceti uje kablettilär. Da bän sayêrım, ani burada da bizdä ölä aldığına kanonda proţedura yok, nesoy yapılacek. Orada yazılı, ani lääzım başkan yapsın konsultaţiya prezidiumnan, frakţiyalarlan. Yaptı konsultaţiya, oradan sora ötää dooru naşı. Frakţiya, prezidium deer, ani siz doorusunuz, ötää dooru nesoy annaşılacek. Onuştan burada soruş var, da bana geler, burada sade lääzım annaşma, da ötää dooru işlemää bir barabar. Zerä bän ölä aldığınan fikirä biraz ileri düşünärseydik, başkan çıkêr o kararlan, ani daatmaa Halk Topluşunu. O lääzım yapılsın за 60 дней, 60 gün. Da biz çıkêrız kasım aya, Kasım ayında lääzım geçsin bizim yerli seçimnär. Seçimnär, sora bizdä onnar geçincä ikinci tur, başkan toplanacek, biz etişecez küçük aya, büük aya, öbür 22-nci. Ama biz lääzım annayalım, bücet yok, biz gireriz kış vakıdına, burada biz annêêrız, ani çekeder primarların vıborlar burada pek çok hem başkana, hem bakannıka, hem Halk Topluşuna, ani biz bu işä girärsek, bu vakıdı biz zorlatacez diil sade bizim insan yaşamasını. Biz lääzım annayalım, ani biz, var Kişinövdan da var определённый, neysä, zorluklar, angılarını biz çözelim. Onuştan bän burada görmeerim başka, sade ani oturmaa da hem başkan, hem Halk Topluşu gitsinnär kanuna görä. Hem bir dialog kursunnar. Da. Mihail Nikolaeviç, lafedärkän Bakannık komitetin içindeliyi için, azalar için, oldu lingvistika komissiyası, angısının çıkışlarına görä belli oldu, ani birkaçı onnardan bilmeerlär gagauz dilini. Bana meraklı kendisi proţedura büün. Eer, deyelim, teklif edili, 21 mi aza teklif edili şindiki? 22. 22. Eer onnarın edisi bilmärsä gagauz dili, ama, deyelim, bän deputat olarak bununnan diilseydim kayıl, benim var mı hakım vermää sesimi ya da vermemää bu Bakannık komitetin içindeliyi için? Nesoy geçer bu proţedura? Siz kaldıracınız mı elinizi? Çünkü biz bileriz, ani diil tek-tek herbir için verilmeer seslär, veriler toplam hepsinin için bir kettän. Bän size sölemää, bän bilmeerim, benim kollegalarım kaldıraceklar mı ellerini, kayıl olmayaceklar mı. Bän var nicä söleyim, kimin için bän verecäm sesimi, kimin için bän vermeyecäm. Bän verecäm sesimi kanuna görä. İlk, te o kişilär, kim yaşamêêr burada, yaşamadı, hem dä biz bileriz, yaşamayacek. Zerä bizdä çok var örnek, açan biz göreriz, ani kim gelärdi, işlärdi bizdä, nicä biter mandat, onnar yaşamêêrlar burada insanın içindä. Kim gider Kişinöva, kim başka erä, geçän başkan da hep ölä, o uje yaşamayacek burada. Onuştan te o kişilär, kim yaşamadı burada, kim duymêêr, bilmeer bizim insanın acısını, bän onnar için el kaldırmayacam. Bän kaldırmayacam el, kim bilmeer gagauz dilini, o kanunda yazılı bizdä, ani öndercilär bilsin gagauz dili. Bizä söleerlär, ani onnar üüreneceymişlär gagauz dilini. Ama bu yalan. Biz diil lääzım kendi kendimizi yalandıralım. Ani onnar bir yılın içindä, iki yılın içindä, üç yılın da üürenmeyeceklär onnar, istämeyeceklär dä üürenmää. Onuştan bän onnar için kayıl olmayacam, kim bilmeer gagauz dilini, onnar kanuna görä yok nicä verilsinnär bizä. Hem dä bän vermeyecäm el te o kişilär için, kim o sfera, nereyi koyulêr önderici, o işlämedi orada 5 yıl. Bän sayêrım, ani bu da pek önemli iş, o için, ani bu sferalar, ekonomika, finansı, obrazovanie, kultura, onnar pek büük. Önemli işlär. Önemli bizim insana işlär dä, orada yok nicä işläsin insan, angısı bilmeer o sferayı. Zerä o kableder kararlar, angıları sora ilişer bizim insana. İnsan duyêr o zorluklar. Onuştan te bu, bendä te bu kriteriyalär, angılara görä bän kaldırmayacam. Ama te sordunuz, ani verer lingvistik komissiya, da nesoy karar lääzım çıkarsın deputatlar. Burada lääzım, açan lingvistik komissiya verer kendi kararını, o karar başkan biler, o lääzım kanuna görä diiştirsin o kişilär. Var karar lingvistik komissiya, var kanon bizdä, 26-ncı statyada orada yazılı, ani onnar lääzım bilsin gagauz dilini. Da başkan, nicä гарант уложения, o lääzım bu işi yapsın. O, раз var karar lingvistik komissiyada, o lääzım o kişilär diiştirsin da versin başka kişilär, lingvistik komissiya geçer komissiyayı, o kişi biler gagauz dilini, biler gagauz dilini, o işledi 5 yıl, o yaşadı burada. Te diil sade ani o sade gagauz dilini. O te bu bütün bir erdä bakılı. Diil sade ani o te gagauz dilini bilmeer. O var nicä bilsin, bizdä var orada gagauz dilini bilerlär, ama o sferada işlämedi. Da bän isteerim sölemää, açan biz komissiya geçirärdik, orada diil sade edi kişi uymêêr kanuna görä. Orada uymêêr öbürlär dä, var birkaç kişi, angısı işlämedi o sferada. Bän onnar için kaldırmayacam elimi. Zerä o var nicä o gagauz dilini biler, ama o sferayı bilmeer. Mihail Nikolaeviç, büün güç, ama gerçektän dil tarafında pek çok spekulyaţiya yapılêr, hem lafediler, hem gerçektän, bän isteerim kendim için sölemää, insan için, angısı gagauz dilindä lafeder hem savaşêr sevdirmää Gagauziyanın yaşayannarına gagauz dilini diil bir yıl şansora. Gerçektän biraz fasılca geler bu işlär, ama bana bir jurnalist olarak meraklı bir soruş, dili bilmeyän, ama profesional olan, deyelim, gagauzça lafetmeer, devlet dilindä lafeder, başka dillerdä lafeder, ingliz dilindä lafeder, ama gerçektän üüsek bir profesional, o var nicä Bakannık komitetinä büün geçsin? Angısı bilmeer gagauz dilini? Angısı bilmeer gagauz dilini, ama gerçektän bir islää profesional, kaavi bir profesional. Te burada da var çok spekulyaţiya. Bizä dä verili Bakannık komitetinin öndercilää, bizä, nu, Bakannık komiteti, başkan deer onun komandasında, o kişi o büük profesional, da te o yapacek bizdä, bilmeer gagauz dilini, o yapacek işi. Bän isteerim sölemää, ani bizdä dil taa az var profesional, ne kadar bizä getirilä. Te bizä verili ilk zam. O, bän istämeerim adam için bişey sölemää, bän isteerim profesional tarafından. Bän baktım onun biografiyasına, o işlämiş, te nicä demää, bizim органы публичного управления 19-cu yıldan 23-cü yıla kadar, 4 yıl. Bizdä var pek çok primar, angılarında var taa da büük opıt. Hem primar, hem deputat. Da onnar, bak, geler profesional tarafından taa üüsek daje durêrlar. Da burada bän duyêrım, ani burada gider spekulyaţiya, ani te vererlär bizä o profesional, o bilmeer gagauz dilini. A biz neredän bileriz, o profesional, diil profesional? Hem burada çok... O verilsin bizä lääzım kanona görä. Raz o profesional, götürsün başka erdä işini. O var nicä işläsin sovetnik başkana. Mihail Nikolaeviç, burada taa bir soruş peydalanêr, bän istämeerim onu pek derindän dalmaa bu soruşa. Gagauz dilini bilmää angı uurda? Lafetmää karşı-karşıya oturup ta mı, yoksa onu bilmää akademik uurunda mı? Положение, angısını, bence, avtor hazırladıydık. Kanona görä. Ani Halk Topluşu kabletti onu. Orada yazılı, ani bakmaa nesoy uurda. O, kim lääzım bilsin gagauz dilini, kanona görä, o lääzım okusun. Te nicä o uje açık geçti komissiya lingvistik. O lääzım bol okusun, hem bol lafetsin. Hem intervyu. Biz yok nicä da, demää, ani ondan isteeriz, ani o profesionalno lafetsin. Biz kendimiz, nicä demää, profesional, beki siz lafedersiniz, ama biz taa az uurda lafederiz, savaşêrız üürenmää. Ama burada da bana geler çok pek spekulyaţiya, açan bizä deerlär, ani lääzım düzmää yolları, diil lääzım gagauz dilini bilmää. Biz deeriz dooru, bän deerim dooru, ama biz istämeeriz te o kişidän, kim düzer yolları, o bilsin gagauz dilini. Biz isteeriz te o öndercidän, angısı lääzım annasın, orası girer önderici avtonomiyada, kanonda yazılı. Ani Bakannık komitetinä, Halk Topluşuna, primarlara, nasaatçılara, hepsinä hem büük net, prioritet o gagauz dili. Elbetki. Da keserim, da bana bu işlär, te sän deersiniz fasıl, ama bana o diil fasıl. Bana o, açan bän işleerim bölä işlär, acı. Açan bizim, daje bizim kollegalar söleerlär, çekederlär bundan yapmaa spekulyaţiya. Ani te geldi profesional, da biz neçin lääzım ondan gagauz dili, a biz baktığına geeri, açan biz kabledärdik o kanonnarı, onnar da o kanon için kayıl oldular. Laf gider gagauz dilini kullanmak sferasını genişletmäk kanonu için, angısı 2018-ci yılda Halk Topluşunun deputatlarınnan kabledildi. Bu kanonu işlettiniz canabiniz Ekaterina Födorovna, Elena Födorovna Karamet hem Tarnavskiy, dört kişi işlettilär, geliştirdilär bu kanonu. Başladılar yaşatmaa mı, yaşêêr mı, yaşamêêr mı bu kanon? Siz açıkladınız presa konferenţiyanın süresindä, angısı geçti avgustun 1-indä, kolleganızlan Aleksandr Tarnavskiylän barabar yaptınız bu presa konferenţiyasını. Neredä açıkladınız, iliştiniz bizim başkanımızın, İrina Födorovna Vlahın iş raporuna, angısı geniştän temsil etti yaşamak küülerdä, türlü toplantılarda. Siz iliştiniz derindän bu kanona. Bän isteerim büün durgunmaa bu kanona hem Hazırlanarkan programa, elbetki, bän baktım bu presa konferenţiyasını da kendimä birkaç tezis olarak, birkaç iş, angısı sizin bakışınıza görä gerçeklenmedi. Kuvet koyulmadı gagauz dilin ilerlemesinä. Sıraların gagauz dilindä geçirilmesi, ortalık kurulmadı. Küülerin adları gagauz dilindä yok. Kultura için kanon yok, teatru yok. Kanon kullanmadı da soruş kızgın uurda durêr. Nicä vardı, ölä dä kaldı UNESCO atlasının kaybelän dilleri arasında. Bän var nicä jurnalist olarak da bitkisizläädän söleyim, ne olmadı bu kanonda. Onnarın arasında bulunêr üüredicilerä ödemeklär, teatrolara ödemeklär, studentlerä stipendiya ödemeklär. Gerçektän var birkaç punkt, angıları kızgın uurda durêrlar, hem onnar gerçeklenmedilär. İlk 2-3 yıl onnar gerçeklendilär, bitki 2 yıl onnar yapılmadılar. Bana meraklı bir jurnalist olarak, her yıl bu kanon kableder finansları. Bitki yıllar bu finanslar biraz taa zeedelendilär dä. Nereyi harcanêrlar paralar, açan hepsi bu neetlär hem bu statyalar, angıları var bu kanonda, onnar gerçeklenmeerlär? Bu analizä görä, angısını siz yaptınız, bu rapora görä, bir cuvap İrina Vlahın raporuna. Nu, отчёт için beki sora taa ilişiriz. Ama şindi tä siz, nu, çok dooru sölediniz, ani bän enidän sölämeyim. Kanon işlenilmedi, işlenilmeyincä lääzım. Çok işlär Bakannık komiteti nicä cuvaplı yapmêêr bu işleri. Da bän sayêrım, ani biz hep onnardan isteyecez, ani yapılsın. Bu fond, ani veriler para, biz bu yıl kablettik raport, отчёт geçän yıl için, 22-nci yıl için. Biz komissiya yapmışlar, bän onun için kayıl olmadım. Birkaç orada vardı soruş bendä. Biz kablettik Halk Topluşunda bu yıl için, 23-üncü yıl için bu programayı. Orada 6 milyon, orada var yazılı, nereyi o para gider. Orada taa çok para gider sözlüklerä, bu yıl koyuldu taa termin, экономический термин, нравственное воспитание var, metodika tarafından. Ama ona taa çok baalı, ani veriler para te işlerä, ani hazırlamaa sözlük, kiyat, şkola. Şükür Allaha, bilim aaraştırma merkezi bu tarafta işleer. Da, bu taraftan açılêr. Ama biz söleeriz, ani bu az, ani gagauz dili işlenilsin, ilerledilsin, da o lääzım, nicä instrument, ani olsun kiyat, sözlük, açmaa, görmää. Ama kanonda taa önemli işlär yazılı, angıları yapılmêêr. Te onnar lääzım yapılsın. Te biz отчёtta, ani bizim brifingtä sölediydik, te onnar lääzım yapılsınnar. Ani bizdä olsun gagauz dilin durumu, ortalıı. Te bu bizdä yok. Uşaklar lafetmeerlär, analar, bobalar istämeerlär lafetmää, Halk Topluşu, Bakannık komiteti lafedilmeer. Burada yavaş-yavaş bän görerim, biraz diişiler. Bän, var diil çok, ama çok momentlär, açan sevinerim, açan görerim, gençlär taa çok savaşêrlar etmää, beendirerlär kendini, onu beenerim. Ama bunu lääzım taa öteyä dooru ilerletmää. Hem dä burada Bakannık komiteti hem başkan lääzım örnek göstersinnär, ani o gagauz dili gözäl, lääzım. Hem dä lääzım olacek öteyä dooru da. Mihail Nikolaeviç, Bakannık komiteti işletti, alarak esaba o raporları, angıları temsil edildilär bu yıl, programanın gerçeklenmesi için 2022-nci yıla teklif edildi Bakannık komitetinä işletsinnär teklifleri diiştirmää deyni bu kanona. Bu tekliflär verildilär Halk Topluşuna. Siz onnarı okudunuz mu, gördünüz mü, kayılsınız mı o diiştirmeklärlän, angılarını onnar teklif ederlär? Onnar verdilär o diiştirmeklär, onnar taa ilerdä, biz komissiyada, biz, bän dä girerim komissiyanın azası. Biz ona baktık, ama bän taa çok onnarlan diilim kayıl. Bän onnara komissiya söledim. Biz, siz tutêrsınız akılda, açan biz Halk Topluşunda da bu soruşu baktıydık. Bän söledim kendi fikirimi. Bän birazcık başka türlü görerim bu işi. Bu kanon verildi. Nu, biz bakacez öteyä dooru, ama bän sayêrım, ani orada var diiştirmeklär, angıları diil lääzım koyulsun o kanona. Da, kanonda naşey lääzım diişilsin, te nicä sizin soruşunuz, ani siz kaldırdınız, dooru, onnar var. Ama var işlär, angıları diil lääzım oraya koymaa. Biz pek umutlanêrız, ani kısa zamanda Bakannık komitetinin hem Halk Topluşunun arasında bu tartışmaklar geleceklär bir noktaya da deputatlar başlayaceklar. Çünkü gerçektän bunnar önemli soruşlar, angılarını lääzım kabletmää. Nu, kanundan soruşlar biz dä kablederiz, var Bakannık komiteti, burada biz annêêrız, ani öteyä dooru lääzım başkan onnarı imzalasın. Lääzım barabar işlemää dä. Mihail Nikolaeviç, taa bir soruş, angısına bän büün isteerim ilişmää, o Gagauziyaylan ilgili parlament çalışma grupasının işinä. Siz girersiniz bu komisiyaya. 2015-inci yılda kurulan iş grupunun baş neetlerin biri parlamentin hem Halk Topluşunun arasında dialogun kurulması. Bana meraklı, bu dialog büünkü gündä aranızda var mı acaba? Nu, sölemää ölä, dialog, o var. Bän oraya gireyim ikinci yıl. Geçän sozda bän oraya girmedim, bilmeerim, nesoy lafedildi. Ama bän görerim, ani naşey oldu da bu grupada. Da bän taa da söledim, şindi dä isteerim sölemää, ani bän kayılım, ani bu ploşadka kalsın. Da herkez, beki, yok o fayda, angısını biz bekleeriz. Ani o kanunnar, angılarını biz isteeriz, orada çıkarılsın, parlament kabletsin. Ama biz onnarı da bizim taraftan, Halk Topluşunun tarafından deputatlar bizim, ani gireriz o iş grupasına. Biz herkez bir fikirdä, bir bakışta durêrız orada da savaşêrız ki, kendi te bu soruşlar, ani polnomoçiyalar için, kanunnar için, angılarını kabletsin, biz onnarı herkez onnarı annadêrız. Herkez annamêêrlar, lääzım dooru sölemää. Herkez annêêrlar, diil herkez annêêrlar, nicä lääzım. Ama lääzım öteyä dooru lafedilsin. Biraz beenmedik, biraz acılattı hepsimizi, ani te bu bitki kanun, ani te NDA işindä, o sayısı ani diil dooru. Zerä açan kuruldu bu iş grupası, ozaman çıkarıldı da annaşmak, ani te o soruşlar, angılar baalı Gagauziyadan, onnar lääzım ilkin geçirilsinnär komissiyadan, diil parlamentä çıkarılsınnar. A burada iş grupasına çıkarılmadı, biz onnarı görmedik. Biz onnarı işittik, açan çıkarıldı parlamentä. Bu diil dooru. Da bän pek umutlanêrım, ani kolegalar çevireceklär iş grupasına. Da, desem bu kanun, ama hepsi kanunnar, kim baalı Gagauziya, bizim statuslan, polnomoçiyalan verilecek ilkin orayı. Ama bän sayêrım, ani o lääzım kalsın. Mihail Nikolaeviç, ama siz sölediniz, NDS kanunu yapılmadı, bakılmadı ilktän parlament arası grupasında, ama bän isteerim sölemää, ani bitki ayın süresindä taa bir önemli iş, angısı oldu Kişinövun, Moldova devletin parlamentindä, angısı ilişer, hem pek ilişer Gagauziyaya, pek ilişer o kuruma, angısında biz büün sizinnän bulunêrız. Ani Gagauziya radio televizionunu var nicä millet multipleksindän çıkarsınnar. Bu soruş da geçmedi komissiyadan. Bu da geçmedi. Bu da, bän sayêrım, ani pek baalı bizim Gagauziyaya, biz annêêrız, ani GRT, o uje bilärdi bütün Moldovada, onu bakardılar, çoyu bakardılar. Da bän annamêêrım, neçin Moldova çıkardı bu işi. Ona lääzımdı, bendä işlärdilär burasına. Neçin? Zerä ona istärsälär, ani bütün Moldova insanı annasın, naşey olêr Gagauziyada. Ona lääzım burasına yardım etsinnär, ani kalsın orada da insan görsün, işitsin, naşey burada olêr. Çok kerä bizim Gagauziya için dooru sölämeerlär. Bilmeerlär, ne olêr. Da bän sayêrım, ani bu soruş lääzım kaldırılsın, lääzım yapmaa ölä, ani kalsın orada multipleksta. Bakılsın. Oazun Antoy bulundu geçän dinnenmä günnerindä bizim programaların birisindä, «Большая игра». Neredä o açıkladı, bän isteerim onun tsitatасını göstermää. «Рабочая группа построена на фальши. Она существует с 2016 года, и моё личное мнение, что единственная задача, которая стоит перед этой группой, договориться о проекте полномочий, и после того, как обе стороны придут к обоюдному признанному разграничению полномочий, тогда исчезнет необходимость в этой группе». Sizin bakışınız bu sölemeklerä? Benim bakışım, o söledi dooru. O bilmeer, bana geler, bütün naşey o içindä olêr. O iş girdi. Onca parlament deputatı girdiydi bu iş grupasına iş. Ama kısa vakıt. Bän oradaydım, gördüm, nesoy o durumda durêr, nesoy onun bakışı. Gagauziya için onda bakış biraz başka türlü. O saklamêêr, o söleer, biz bileriz. Ama o sayêrım, ani diil dooru söleer, o annamêêr, ne için Gagauziya kuruldu, naşı o verdi bütün Moldovaya, a o Moldovaya verdi çok iş, bu konflikt bitirildi. Da bän sayêrım, ani bilä, te nicä o söleniler, deputatlar, cuvaplı deputatlar diil lääzım bilä işlär sölesinnär. O istärsä, ani annaşılmak olsun Gagauziyaylan, Gagauziya hem dä Kişinövlan, bilä işlerdän lääzım açık sölämemää. O politik, o lääzım birazcık bu işi, agile, düşünsün. Mihail Nikolaeviç, geçeriz temaya, angısı baalı GRT kanalınnan. Siz bilersiniz, ani bu günnerdä Gagauziya Radio Televizionu kompaniyanın gözledici nasaatı konkurs geçirdi da seçtilär eni müdürü, kompaniyanın eni müdürü var. Siz bu haberi okudunuz, ne varmış söleyäsiniz? Kısadan okudum, gördüm, açık gösterildi, pek dooru, ani nicä geçti konkurs. Sayêrım, ani hepsi lääzım açık geçsin. Diil sade, nicä burada ayırıldı, ama Halk Topluşunda bakêr herbir proţedura. Bän onu gördüm, baktım, birkaç iş, sayêrım, ani yapıldı diil dooru. Burada var nicä demää, hem bir taraf politika tarafından, ikinci o yuridika tarafından. Politika tarafından biz annêêrız, göreriz, ani burada, nicä demää, diil partiya, ama, nu, o partiya bizdä baalı bir kişilän, Şorlan. Biz işideriz, göreriz, ani savaşêrlar, nicä demää, almaa elä GRT-da. Bän bunu bilmeerim, ne için lääzım. İnsana deyni mi, avtonomiya deyni mi, islää yapmaa mı, prosto biz göreriz. Ama bän sayêrım, ani bu diil dooru, açan nicä kuvet devletlär, nicä politiklär savaşêrlar, şindi söleyäz, GRT almaa elinä, da sora sölemää, ne o jurnalistlär yapsınnar, ne o sölesinnär, ne o peredaçalar. Bän sayêrım, ani öteyä dooru kompaniya nicä işlärdi, o yolda kanonda, kanon yolunda gidärdi, o yolda da gidecek GRT, siz nicä gidärdiniz, gagauz dilini ilerledärsiniz, çok işlär yapêrsınız bu taraftan, o kalacek. Yuridika tarafından sayêrım, ani diil dooru, ani ayırıldı, o komissiyanın kayıl oldu, ondan işlää. Ama bän sayêrım, ani diil dooru, ani ayırıldı o insan, angısı burada yaşamêêr, yaşamadı, yaşamayacek ta. Bän işittim, ani o geleceymiş случай, если. Burada yok nicä olsun случай. Burada lääzım yaşamaa, lääzım duymaa, lääzım yaşamaa bu kompaniyalar. Hem dä biz bileriz, kanonda yazılı, ani o lääzım, onda olsun опыт не менее 3 лет административно-управленческий, onda o опыт yok. Da bän sayêrım, ani, bän demeyim, ani kararı vermeyim, koymayım kantara, dooru, dooru. Benim fikirim, ama bän sayêrım, ani bu yapıldı diil dooru, ani ayırıldı insan, angısı uzak GRT-dan, uzak avtonomiyadan. Da bän sayêrım, bu nicä durum şindi var. Bän sayêrım, ani, bän adamı bilmeerim, o beki islää, bu durumda o lääzım kendisi yazsın bir заявление, da sölesin doorudan, ani ayırılsın tek kişi, kim burada более, nicä demää, uyêr o işä. Mihail Nikolaeviç, ama GRT kanalını kısa zamanda bekleer taa bir diişilmäk. Gagauziyanın Halk Topluşu lääzım kabletsin, seçsin eni gözledici nasaatını. Bu proţes ne zaman olacek? Nu, siz bilersiniz, ani 3 ayın bitincek, neysä, gözledici sovetin полномочия verildi. Biz, Halk Topluşu verdi, siz bilersiniz. Açıkladı şansora. Açıkladı, haber verdi, verilecek, kim isteer ayırılsın. Sora proţedura, siz bilersiniz, prezidium ayırêr, verer Halk Topluşuna, Halk Topluşunda geçer seçim, kim ayırılacek. Da bän pek isteerim, ani orayı düşsün halizdä o insannar, kim biler naşı o televidenie, jurnalistliklän baalı işi, da halis orayı düşeceklär profesionallar. Pek umutlanêrım bu işä. Biz dä umutlanêrız uzman olarak. Gagauziya radio televiziyonu kanonu gerçektän orada lääzım diişilmeklär geliştirilsinnär, diişilmeklär teklif edildilär şansora. Bizim kompaniyanın tarafından da teklif edildilär. Gagauziyanın Halk Topluşunun var mı niyetindä kısa zamanda, bilmeerim, girişmää, işlemää bu kanon diişilmeklerinnän, angıları? Bän şindi sizä yok ne söleyim, zerä bu diiştirmeklärlän o verili komissiya, yuridik hem dä SMİ, o diil benim nicä demää komissiyam. Bän bilmeerim, verildi mi, hem dä angı uurda bulunêr şindi bu soruş, var nicä annayım, ama siz doorusunuz, ani biri lääzım, даже baktın, ani te nicä geçti konkurs şindi kompaniyanın direktoruna, biri dä lääzım konkretno sölemää, gösterilmää, ani olmasın bölä işlär. Göstermää yannışlıkları. Da, da, bän sayêrım, ani te nicä temel kanunnan, nicä bunnan lääzım bu diiştirmeklär yapılsın. Mihail Nikolaeviç, yaklaştık en pozitiv bir temaya. Şindiyä kadar bölä kanonnar için lafettik. Bän isteerim birazçık da başarılar için, ama bizim vakıdımız azalêr, onuştan biz hızlıdan hem kısadan isteerim lafedelim. Büün küüyünüzdä işleer Oguz Kvon sport klubu. Bän yoktu nicä sizä sormayım bu soruşları. Angı başarılarlan bu yıl, üürenmäk yılı başarıldı sizin uşaklarınıza deyni? Sizin dediynän onnarı, angılarını siz üüredersiniz, terbiedersiniz hem sevdirersiniz onnara sportu. Da, saa ol soruş için. Bizim, nicä demää, bizim yılımız bitmedi. Bizdä şindi bizim sekţiyanın çekedi. Sam, dinnenmeerlär uşaklar hiç mi? Bizdä şindi biz trenirovka yapêrız, biz şindi hazırlanêrız uşaklarlan, te dün dä yaptık, sabaa da yapêrız. İsteeriz hazırlamaa bir göstermäk, показательный. Bizdä er yıl, neysä, bizim Gagauz Respublikanın gününä olêr konţert, da biz orada isteeriz bir uşaklar göstersinnär bir göstermäk. Hazırlanêrız, ondan sora biz çekederiz hazırlanmaa bizdä ceviz ayın ortasında çekeder yarışmak, sora bizdä canavar ayı, kasım ayı, çempionat, biz onnara çekederiz hazırlanmaa da, te bu 4 ay bizdä pek olacek zor, dolu trenirovkalarlan, uşaklarlan zanaatlanmaa. Uşaklar gezerlär, isteerlär dä, yazın da, nicä demää, bırakılmadılar, bütün üreklän gezerlär. Bu bir sevindirer. Bu yıl uşaklar bizim çiçek ayın ortasında, şindi unutmayım aklımda, verdilär ekzamen. Bizim uşaklar var, bizdä uje bir kişi verdi eşil kolan, var çok verildi sarı kolan, başka kolannar. Şindi hazırlanêrız uje geçän yıla. Bän dä savaşêrım, nicä demää, yok nicä üüretmää uşakları kaldırmaa üüsek, ora sän durasın erindä. Bu yıl bän dä sizin studiyada bän sölediydim, ani hazırlanêrız ekzamena, bendä dä bu yıl oldu ekzamen hep çiçek ayının bitkisindä. Bän dä verdim üçüncü dan, kara kolan verdim uje. Şindi hazırlanêrız 4 yıldan sora dördüncü dana. Onuştan bizim sekţiya durgunmêêr, bizdä plannar var, işleeriz yavaş-yavaş uşaklarlan. Savaşêrız bir ileri gitmää. Bän mutlaka isteerim büün çizgilemää bu studiyadan. Programaya hazırlanarkana bän kendimä deyni açtım, ani Mihail Nikolaeviç bu yıl tamannadı 55-inci yıldönümünü. Vermiş üçüncü dana, gideceymiş dördüncü dana. Şükür Allaha, ani bölä yaşta seversiniz, ilerledersiniz hem sevdirersiniz sportu bizim uşaklarımıza. Hem, saygılı siiredicilär, bän şindi yalvaracam, bizim yardımcılar versinnär bir foto ekrana, olacek sürpriz bizim musaafirimizä deyni dä, görsün, ani Mihail Nikolaeviç brakmêêr raada kendi aylesini dä. Fotoda biz göreriz kimi, Mihail Nikolaeviç? Bu sizin, o benim kızın uşaa. O sizin torununuz. Da, o da savaşêr benim yanımda, bän açan savaşêrım, nu, yapêrım trenirovka, o yanımda. Savaşêrım onda, o küçük taa, ama pek umutlanêrım, ani o da tutuşacek bu işlän dä zanaatlı olacek. Bravo isteerim sizä sölemää, Mihail Nikolaeviç. Gerçektän bän büün şaştım, açan Gördüydüm Feysbukta bu portreti, ama ani sizin torununuz varmış, hem ani o sizinnän barabar işleer hem üürener. Bu gerçektän bana deyni bir gözäl bir sürprizdi. Bir gözäl yortumuz yaklaşêr dinnenmäk günnerindä. Yortumuz bizim Komrat kasabanın gözäl bir yortusu var, nışannêêrız, hem bir gözäl yortu, angısını bekleer bütün gagauz halkı, çünkü 33 yıl geeri koyuldu çok kuvet, çok kaçındılar hem çok savaştılar açıklamaa, ani gagauzların olsun kendi bir vatanı, kendi dillerindä lafetsinnär, kendi kulturalarını baksınnar hem, elbetki, bu olsun bizim bir devletimiz. Ne var nicä söleyäsiniz yaşayannara bu yortuya baalı? Nu, bän varınca kutlêêrım Komratın yaşayannarı bu büük yortuylan. İsteerim kutlamaa bütün bizim Gagauziyanın insanı, yaşayannarı bu alizdän büük yortuylan, zerä biz hepsimiz artık annêêrız, ani bizim gagauz avtonomiya çeketmesi Gagauz Respublikasında. Biz bileriz, ne kadar zor o vakıtta, biz dä yaşadık o vakıtta, okuyêrız da, işideriz dä bizim veterannar, bileriz, ne kadar zorluklan, ne kadar lääzımdı koymaa kuvet, saalık, kendi yaşamanı, ani bu kurmaa Gagauz Respublikasını. Ozaman Sovet Birliiydi, biz annêêrız, ne kadar zordu ozaman. Da bän sayêrım, ani lääzım sölemää çok saa ol te o insana, bizim bütün halka, hem dä o insana, kim ilerdä durardı, önderciydi ozaman, onnara, ani onnar te bu pek büük işi yaptılar, koydular kuvedini, saalıını, da bizdä büün var avtonomiya. Da biz lääzım annayalım, ani ozaman da insan açan çekedärdi Gagauz Respublikası, taa onun önündä insan çekedärdi bir iştän, ani bizim halkta olsun kolaylık lafetmää kendi dilindä, konuşmaa kendi dilindä, ani bizim ilerlesin bizim kultura da, yaşasın bizim halk. Bu niyetlän, o büük niyeti duyardılar, bilärdilär 90-cı yıllarda. Şindi bu niyet biraz bizim gençlerdä dä, uşaklarda da biraz kaybeldi, ama bän deyim, çok sevinerim, açan görerim, var gençlär, aliz ürektän tölä aliz gagauzlar. Da bän umutlanêrım, ani biz bu niyeti, nedän çeketti Gagauz Respublikası, o bizä gelecek, biz onu duyacez, da annayacez, ani biz halkı lääzım koruyalım bizim dilimizi. Olmasa dil, biz lafetmäzdik dilimizdä, bizim uşaklar, biz kalmayacek halkta. Onuştan biz lääzım, ani sayalım bizim dedelerimizi, sayalım o insanı, kim kurdu Gagauz Respublikasını, ani biz ondan önündä duyalım kendini çetin, girgin, biz lääzım bu niyetleri onnarın ilerledelim ileri dooru. Saa olasınız, Mihail Nikolaeviç. Bän sanêrım, ani siiredicilär esapladılar, ani biz 53 minutun süresindä politika için Mihail Nikolaeviçlän gagauz dilindä lafettik. Açan gelerlär başka musaafirlär, deerlär, yok termin politika için, hadi lafedelim rus dilindä. Var terminnerimiz. Kolay lafımız, sözümüz gitti. Onuştan sanêrım, ani bizim siiredicilerin taa çoyu da bizi büün annadılar. Bän taa bir kerä aklınıza getirerim, saygılı dostlar, ani büün bizdä musaafirliktä bulundu Gagauziyanın Halk Topluşunun deputatı Mihail Jelezoglu. Sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara Kayırda kanalında.